Hola, hola. Bueno, señores, un día rico como hoy, venimos a meternos a la nieve. Hola, amor. Miren estos niños. Los niños necesitan siempre salir a jugar con la nieve. ¿Sí de qué? ¿Cómo le hacemos? Mira, ahí viene mi suegro, allá viene, míralo. No, lo hago yo. Usted grábelo, mi amor, yo lo hago. Quiero solo quitar así para poder ir. No, tira dentro de aquí. Mi suegro quitándole, está echándole. Ven, yo se lo hago. Yo le doy aquí, yo se lo hago, ¿no? Le digo, yo se lo hago, le digo. Es para que me miren, ¿ves? Es muy fuerte. No, eso es verdad que no es fácil. No. Imagínate. Ok. Hey, guys. Cuando no tenía máquina. Hagamos el snowman, pues. Hacer el hombre de las nieves. ¡Cututo! ¿Qué pasó, hijo? Déjalo que camine, mami, déjalo Mira, que qué camine. contento. Sí, él está feliz. Güey, él está en su vacilón. Qué bonito que me lo trajiste. Mami, no me lo tires al piso, sí. Déjalo que camine, suéltalo. Para pasar yo. Suéltalo, ok, suéltalo. Yo no me meto porque ando con tenis, mira. Es que esta mujer mira con los zapatos. Ay, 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 mira No, los zapatos, zapatitos sí, que no, no, hace esa mujer. Tenis botas de onda esas. No, si yo tengo otras botas. No, ya, ya estuvo, ya se los acabó ahí. No, sí, y en la mañana que hasta aquí me ¿Sí? hundí, sí. No se me Amor, bajaron. véngase. Ven. Abby, hasta acá, mami. Amor, Abby, hasta aquí. Allá no, mami. vengan por acá. Vengan por acá, amor. Ahí déjalo, mami, déjalo. Tenga usted si quiere, mami, yo usted puede grabar y voy ¿Usted a... se va a meter ahí? Sí, le voy a comenzar a hacer la nieve. Ok. Porque hay cable eléctrico. ¿A dónde, papi? Ok, sí. Snowman. Pues ahí están los branches, pero como it's all covered. It's okay. Después. Allá mira, hay varias que están tiradas ya. ¿Para qué quieren hacer un bonhomme de neige si aquí está el chiquitín este, ve? Puro hombrecito de nieve está. Ni moverse puede. Yo no ando guantes. Here. That's cold. Here. Que vean. Ajá. Sí, tocando nieve es difícil. Ahí vamos. No, mami, no lo meta ahí. Déjelo donde él estaba, please. Bella. See the baby there. Déjalo que él juegue ahí, mami. Déjalo, él juega solo. Hello. No, es una bola, beb. No, pero tiene que tener bastante para hacer la bola. Que sí, pero tienen que cha, para churrarla. No, porque you can just find them. Tú los vas a encontrar. Ayúdale, papi, ayúdale. You can just find them there, you know. Look, there's already. We're gonna make a big one. Oh God. Jeremy. Start right here. Abby, come on, start. No, it's right here. That's just moment there. So what you have to do is this. So we just Exactly. we have to form it. Mm-hmm. I'm putting my you need to make it a round head. Mi hijo carga botas de niña. Eran de Abby. Pero es que, muchachos, la verdad, dejan aquí las botas súper buenísimas. Entonces, ¿para qué botarlas si el que sigue lo puede usar? Además que a él, pues cuando ya salimos afuera ya no le ponemos esas botas rosaditas, ni modo. Solo es para jugar afuera. ¿Ah? Él lo está desarmando. ¿Y él qué sabe? De los lados también, vela, pucharle así de modo que quede bien presionadito el snowman. Pero vela, le está pegando un solo lado, lo está dando pacho. No, Pacho no, es redondo, remember. Yeah, because it's cool. Uy, papi, le metió nieve al niño, beb.
Oh. Okay, Because mommy. Mommy. Uy, papá. En la escuela. Ay, papá. Es como haces una bola de nieve y después ahí. Y ahí la vas rodando. Claro, si tu papi está haciéndolo Y así todo el mundo lo hace. así como hacían en el tierrero en El Salvador. Acá es. I know, mami, I know. Así una persona en la escuela hicieron acá. Así. Claro, una rueda. Es que es una rueda, ver. Una pelota. Ya vi que no se gana la vida de escultor, Juan. Ok, redondéalo pues. Press on it, mami. Muchachos, ¿qué hora es, Beb? 5 y algo, ¿no? 5 y algo. Imagínense qué oscuro está allá. Rápido se oscurece. Así que uno regresa quizás de los trabajos, aquí las personas. Y para salir con los niños afuera ya oscuro. Aprovechando los últimos rayos del sol. Pero es que miren la nieve hasta dónde ha llegado. Aquí mi papi es el que quita la nieve. Pero la quita con una máquina. Antes le tocaba, dice, a pura pala. Ese está muy picudo ahí, tiene que bajarle, ajá. Sí, pero voy despacio. Porque encima de eso es que va a ponerle la otra cosa. Is it good being here? Is it good like this? 1, 2, 3, 1, 2, 3. No, estamos más como escultores, señor. Ya me di cuenta. Mami, este Yes. es el más grande. ¿Cómo se dice? Aquí va 2 más, ¿no? ¿Hombre de nieve? Hombre de nieve. Lleva 2 más, hice ¿no? mi vida. Sí, Lleva el cuerpo y lleva la cabeza. claro. Señores. Así es la vida, papi. Así es la vida. Nosotros en la escuela, pero 2 semanas ahí donde terminamos una cosa así de acá. Salgo, vamos a ir del otro ángulo. ¡Ay, qué cosito! ¡Wow! ¿Te gusta, papi? Yeah. A ti ya te voy a meter allá adentro, niño. Sí, para que no se me vaya a enfermar. Bye bye. Como que no me venga, joder. No me vengas a llevar. No creemos. Mami. No creo Nati. Sí, Nati. que me está adelantando. Porque mira, aquí no me lleves. esto es super light. No me vas a decir cama. Cama, ajá. Cama. ¿Quieres? ¿Te gusta, hijo? Ya. Yeah, come on, mami. We doing it. Help Bella. Help Bella to make around. Yeah? Do what? No, no, you can't. That's heavy. Esto está bueno. Que esto viene mujer. Sí. Tenerle recuerdo. Sí, es que ellos en la escuela salen a jugar hacia afuera. Pero Jeremy no. Play one. No, Here. no. Pero es que está chiquito también, para sacarlo mucho tiempo, no. No creas. Los que ven cosas lo sacan. Oye, sí. Los van a deslizar a la mitad. ¿Ves qué deberíamos hacer? Ey, Un ey. día, agarrar la van con Juan. Nos vamos allá por Sobé. Hay un parquecito donde... Déjenme una cosa ustedes a mí. Se deslizan, sí, donde yo me fui a malmatar una vez. Pero déjenme una cosa ustedes a mí. Salí volando. No, pero que hay que tener cuidado. Pero dígame una cosa Es que ustedes uno, a mí. niño, no tiene cuidado. Dígame una cosa a mí. ¿Por qué ustedes siempre hacen planes y me echan a mí al frente? Es porque vos tenés el carro. No, y porque usted tiene 3 Cuidado, hijos. hija. No está la nieve pegajosita. No, Está muy porosa. Está súper bueno. Porque yo hago una bola para que se quede y no se queda.
No, no se queda, ya vio, es la temperatura. Ah, Es el tipo de nieve, no es ustedes nieve más, mojadita. más heavy. Sí. You know what we can do, Bella? We're gonna fill it up, make it like this high, and then we'll go, lo formamos. Hacemos una sola montaña. Ay, ven. Uy, mi papi. Hoy sí ya me entró nieve en las botas. Ni modo, déjala para ir a cambiar. Sí, hombre. Si anda. Ando botas, pero no las buenas. Bella, let's do it. Okay. I'm pointing Dejar, se aprenda. Oh, Daddy! Huh? That's bad. I already formed the over here, but now it's getting up now. No, pero we have to make it No, hombre, higher. así como está, no tiene sentido. porque No, todo cae abajo. recuerda que la nieve no se queda. No, ponerla planeada, aplanarla y le vas poniendo encima. Ay, ya se va. Wait, Daddy, acá lo voy a hacer yo. Lo voy a hacer yo, papi. No, hija, se va, te la vas a botar más porque está porosa. Está muy porosa. Sí, está bien. Fíjate, ¿ves que no se queda? Pero es bueno para que jueguen. Ah, sí, claro. Sí, está muy porosa, no se va a poder. Bueno, Mami, cuidado, no me voy a golpear. Do you like snowing outside? Yeah. No. Papi, you forgot to make it flat. If I try to make it flat, it comes down. Look. Look. Mami, por allá no, ya le dijimos. Okay. Start making like this. Jeremy, ¿a dónde va, papi? Make it flat with your hands. I know. The problem it is. Papá, ahí no, Jeremy. Look. See? You do this, like this. Okay? Problem Y it is. sigue igual esto. Yeah, no podemos. No, no se puede, esta nieve no es para Está eso. muy. Bueno, jueguen pues, jueguen, no importa. O hacer una pirámide, ve, de snowman, hacerle ojos, ve ya. No, how about we just make a fort? Ja, cálmate, con que no puedes hacer Banana Dash, vas a poder hacer una fort. Un fort es muy fácil, mami. You just Pero la make- nieve está porosa, Sí, mami. está bien poroso. No, but mommy, when you make it with the hands, it's way easier. Like where do we? This could be like we can make holes in it. You know what we can do? Like glue. Hay glue. Tenía la poder hay glue. Ah, sí, cálmate. Whatever. Se me siguen hundiendo, como que pesara yo bastante. Muchachos, Just. ahorita, Dela no. Agarra, sí, tenelo. Porque este niño se me va por allá. Híjole, papi. No, pero por aquí. Usted, Oh God. que no se te vaya a caer, Belita. Muy porosa, Sí. No, no se puede. No se Give it puede, to está me. muy Here, porosa. mommy. Bueno, señores, Les quisimos hacer un snowman. no se puede. Wait. Oh, you destroyed it already. It's Hold on. okay. You see something. I'm gonna do un milagro, mire, así. I'm gonna do a hand. I'm gonna do. No, no se puede. Bella, you can't. Hace un angel. Wait. Vela, hace el angel. Y Dinita y la Dina trabajando. y Lucía Allá en la casa. Hace. está trabajando hoy. Sí, Dina ya comenzó los lunes. Ya no trabaja los sábados. Deja esa pala ahí, por Where do favor. I make it? Ya, papi, ya. No, con este no puedo. Déjelo, usted que sigue, que quiere hacer un snowman, ya estuvo. Va. Mami, acá está. Más fuerte, pues. Fuerte. Las piernas, ábralas más. Este brazo, tu brazo derecho.
¿Qué, mi amor? No. ¿Y Juan qué está haciendo ahí? No sale porque está muy porosa el nieve, hombre. ¿Qué pasó, Cuduco? ¿Ah? ¿Qué onda aquella? Sí, allá Vení, quiere pues, ir él. vení, vení, te voy a llevar allá, a mi niña. ¿Quién me puede ayudar? Ay, muchacho. Necesito ayudar. Mira el bultito. Déjalo, déjalo. Eso le cae bien. Pudimos haber salido atrás del edificio, pero la verdad que ahí está más inundado de nieve. La parte de atrás así, oh, no. ¿Y acá? Sí, del otro lado. Sí. Mejor aquí enfrente. No, ahí está. Profundo. Sí, sí, en la mañana por ahí salí yo para ir a dejar a la niña. Ella, Ya no. where's the carrot? ¿Quieres saber? ¿Te gusta, hijo? Esto no lo voy a tocar, que tiene espina, man. ¿Dónde está mi bodoque? Espérate. Vení, vení, vení. Vení. No, pero ya lo voy a meter a él porque se me puede enfermar, ¿no? Vení, hijo. Te voy a limpiar. Anda medio Vení, te voy a limpiar. mocosito. Pero aquí se salen todos los mocos siempre. Va. Él anda buscando. Mira cómo va de. No es más. Para bajarse de ahí. Si él es buzo, mira. ¡Bravo, Jeremy! Inteligencia pura. Ay, hombre. Mami, no toco mucho. Mire lo que... Tiene espinas, tiene que tener cuidado. No los pongo porque los niños van a agarrar. Oh, sí, sí. Oh, me entró hielo acá. No quiero que me mojen las botas adentro. Ah, le dije, ponga plantillas. Siempre es bueno poner plantillas por cualquier cosa. Ay, Dios, miren el snowman de Juan y Bella. No se puede. Se cae toda la nieve. Tiene que ser. Pero traían ustedes, es un Más pegajosa. snowman europeo con naricita Está chiquita. muy dry ahorita. Está seco, seco. Tiene que agarrar un medito. Cuidado el niño, los pies. Quiere participar de eso. Sí. Capaz ando buscando la zanahoria para comérsela. Y los mutón que cargan no son de. Uy, qué frío está eso. ¿Los qué? No, ya no son de los que se mete el agua. Güey, déjame mojar ¿El abrigo? el guante. No, los mutón. Ah, no, limiten. Ajá. Miten, Los mutones, las ovejas. ¿Yo qué? miten. Ya dejé eso. La nieve en la cara del niño. La nieve en la cara del niño. Limpiaste. Está helado, papi. No, sí. Vaya, hijo. Ya estuvo, sácalo de ahí, Beb. Bueno, señores, no salió el snowman. Así que no No, pero choice. salieron un ratito y ya está oscureciendo Sí. bastante, así que no hay choice. Para acá no la van a dejar ahí. Dame. No. Mírenla a ella bien sequita, ¿eh? Como si nada, miren, las botas. Look at las botas. Las mías son botas para la nieve, pero ya. No está. No, pero. ¡Ja! Sí. ¡María! Mírenlo. Su primera experiencia en la nieve, señores. Sí, es La verdad. cuidado con el bebé, mi Cuidado amor. el niño, hombre. Le va a caer al niño, no Limpiame, tire más. niño. Ya no tire más, Pame. Ok, vamos, papi. No, se me va a enfermar. Y no se quiere ir. Amores. No, ya no va a querer. Amores. It's time. Déjalo un rato, hombre. Es que si él no vea. Bueno, señores. Se llevan a los bebés. Vamos. Ya salimos un rato. Para que se den cuenta, estas niñas no quieren entrar. El problema es de que si entramos, nos va mal. Y yo tengo frío.
Amor, está haciendo frío. Miren yo. Esa está como a 10 grados bajo cero. Pero miren cómo cayó nieve. Miren. ¡Ya! ¡Ya! ¡Ah! ¡Una guerra! ¡Ya! ¡Guerra! ¡Abby! ¡Ya! ¡Abby! ¡Guerra! ¡Ya! Oh, la cámara la mojamos, mami. Mojamos la cámara. Wait. Oh. Mojamos la cámara. Wait, mami. No. La cámara la mojamos. Cuidado que arruinamos la cámara, mami. Está bien, hijo, pero ¿qué, hija? No. ¿Sabes que él quiere seguir? Oh, Dios mío. ¿Ah? Pasando carga, Pero te siento que me puede enfermar. Mami, ya no me tiro porque la cámara le cae, mami. Usted con las niñas, él, Mami, olvídese. me cae a la cámara, mami, ya no me tire. Sí, cuidado. Ya le está lleno de agua la cámara, vea. Uy, no. Sí, se me mojó toda, la tengo que ir a secar. No, entonces vamos, pues. Sí, vámonos, mami. Vamos, mami. Let's go, No, se va a arruinar la cámara. let's go, Tienen que ella estar let's go, let's Okay, let's go, go, Abby. let's go, Let's go, Abigail. Let's go. Tráelo. let's go, let's go, let's go, Abby, trae a esa pala. let's go, mamis. Bueno, señora, vamos a entrar porque ya estuvo, ahora sí. Ahora sí, esto se puso bueno. What? Tus lentes, Vela, tus lentes. Mami, los lentes. Así Papi. los mete en la nieve. Oh. Vamos. Bueno, señores, ahora sí nos vamos. Vamos a ir entrando. Que la verdad es de que... Está frío también. Oh, ya me duelen las manos. Se me mojaron las manos, vean. Ando mojadito. Y así como está así, está frío. Duelen los dedos, duelen las manos.